Isertoqaraangatta ingeqatigisarpagut. Issiaqatigitillugillu taamanna apersortarpagut sooq isernersut. Tankefeldterapi tassaavoq misigissutsit eqqarsaatillu atorlugit ikiueriaaseq. Misiginikuusat akueriuminaattut iperarnissaannut aqqutissiuussisarpugut taamaalilluta. Katsorsaariaaserput una katsorsaanermik immaqa taanngikkaluarlugu kisianni ikiueriaaseq toortaasarpugut meridianinik taasartagaannik. Soorlu akupunktørit meqqulersuiffigisartagaat kisianni uagut assatsinnik toortartarpagut sallaattunnguamik. Qanoq atorneqartigaa nunatsinni? Nunatsinni maannakkut siammartikkiartuaarujoornikuuarput aallartikkattali. Atorluarneqartorujussuuvugut inuit ilikkariartorpaat suunersoq tankefeldterapi. Aamma nunatsinni kisiartaavit? Nunatsinni kisimiinngilanga, arlaqarpugut. Anaanaga suleqatigivara aamma tankefeldterapeutiuvoq. Taava taamatut saaffigineqarissi soorlu, qanoq taava aallartittarpit? Aallartittarpugut oqaloqatigiilluta paasiniarlutigu suna sumik ikiussanerlugit. Taamaalilluta paasiniartarparput aamma suna aallaaviunersoq. Aallaavianik ujaarleraangatta. Imaassinnaagami meeraanerminngaanniit akueriuminaatsitaqartugut. Taava taanna suliarisarparput ikiorlugu, ikiugassarput iperaatillugu. Soorlu assersuutigalugu suusinnaappat? Assersuutigalugu atornerlugaasimagaanni, imaluunniit attualaarneqarsimagaanni, kamassaqaraanni, aliasuuteqaraanni, annaasaqarsimagaanni, suusinnaappulluunniit misigissutsikkut iluaalliortitsisut ataasiakkaarlugit suliarisarpagut. Taamannak terapeutitereeraangavit qanormita taamatut iliukkatit isaasalerlugu qanormita misigisarpat? Naammassinermi amerlasoorpassuit misigisarpaat oqilisimaarlutik, soorlu inissaqartitsilerlutik. Ammanerulerlutik, nuannaarnerulerlutillu. Illit taamatut ilinniagaqarpit? Ja, tankefeldterapeutiuvunga, Danmarkimi ilinniarsimavara. Qanormita taanna ilinniagaq sivisutigiva? Apeqqutaavoq qanoq annertutigisumik ilinniarusunnerlugu. Tankefeldterapiiginnaq ullut 14 ingerlanerani atuarneqarsinnaavoq, kisianni atuagarsornerujorujussuaq, sungiusarnerujussuaq saniatigut aamma pigisarpaat, piffissartorujussuupput taamannak. Isertoqaraangatta ingeqatigisarpagut. Issiaqatigitillugillu taamanna apersortarpagut sooq isernersut. Sooq tankefeldterapi misilikkusunneraat. Paasitittarpagut tankefeldterapimi qanoq suleriaaseqarnerluta. Toortaasarpagut akupunkturpunktit atorlugit. Tassaasullu niaqqut qulaatigut, kiinnakkut, timikkut, assakkullu. Ingerlaarnatsinnilu apersuisarpugut nuliminngaanniit 10-mut, 10 ajornerpaajuvoq qassimiinnersoq. Misigisaq taanna nuanninngitsoq akueriuminaatsitaq. Ingerlaarnatsinnilu taanna aperillattaasarpugut qassimiinnersoq. Paasiniarlugu malinnaaviginiarlugu sumut killinnerluta. Isiguttaaq atortarpagut eqqumiikkaluartoq. Kaavisillugit niperasaarluta kisitsillutalu. Imaakkami qarasatta saavaniittut tunuaniittullu sakkortusarlugit ammaartiteriniartugut taamaaleriarlutalu eqikkaasinnaanngorluta. Tankefeldterapi katsorsaariaaseq eqqumiitsorujussuuvoq. Iliuuserisartakkagut nalinginnaannginnamik. Katsorsaaneq akunnera ataatsip ingerlanerani ingerlattarparput. Tassanilu takuneqarsinnaasarpoq inuup qanoq iperaatiginera, qanoq oqiliallatsiginera, ilaasa isikkui allaat allanngortarput. Ilai illalertarput, ilai qialertarput. Maannakkumut inuppassuarnut ikiuinikuuvugut, nuannaarutigeqaarpullu tankefeltterapi tigulluarneqarnikuunera. Louise kinaana? Louisemik ateqarpunga. Tankefeltterapeutiuvunga. Nuumminngaanneerpunga. Inunnik ikiuinissaq soqutigiuaannarnikuuara. Nalunikuuara kisiat qanoq inunnik ikiuissanerlunga. Tankefeltterapi tusaqqaarakku tassa soqutigilernikuuara takusinnaagakku ingerlaannaq qanoq sunniuteqarnersoq. Inuit qanoq sukkatigisumik iperaasinnaatiginersut, qanoq oqilisinnaatiginersut piffissap sivikitsuinnaap iluani. Illit qanoq misigisarpit taamatut katsorsaareeraangamik soorlu? Ikiuereeraangama imminut iluarisimaartaqaanga takusinnaasarakku qanoq ikiuineq pingaaruteqartiginersoq inuit ingerlariaqqissinnaanissaannut aqqutissiuullugit. Qanormi atorneqarluartorujussuuvoq, aat? Tassa atorneqarluartorujussuuvugut aamma sinerissaminngaanniit saaffigineqartuartarpugut illoqarfiit nunaqarfiillu aamma minnereqaqugut tikinneqarnissaat apersuutigisarlunikku. Angalanarpa? Angalallattaasarpugut, suu. Akuttugaluarput kisianni pisinnaatilluta angalasarpugut. Taava maaniittussaavutit 13-iata tungaanut. Taava maanngaanniit sumut ingerlaqqissuit? Tassa Sisimiuneeriarlunga sapaatip akunnera ataasinngorpat Aasiannut ingerlaqqissaanga aamma sapaatip akunnera Aasianniissallunga ikiuillunga. Stressertut, angstertut, depressionertut, aliasuuteqartut, kamassaqartut, sunilluunniit arlaannik ikiugassanik pillit saaffigisarpaatigut, ingerlariaqqikkusullutik iperaarusullutik. Taamaalilluta ikiortarpagut qanga aallartippa, susoqarpa, suunuku aallaaviusut. Imaassinnaavoq meeraanermut tunngassuteqartut. Meeraanermilu pisimasut taakkua aallaaviusut, imaluunniit aallaaviusinnaasut. Suliarisarpagut sukumiisumik itisiliilluta susoqarsimaneranik misigissutsit atorsimasat taakkua iperartinniarlugit. Qanormita taamatut terapeutinneq soorlu assersuutigalugu iseruma uanga terapeutinniarpunga. Taava piffissaq qanoq annertutigisoq atorneqassava? Akunnerup ataatsip missaaniittarpoq sivisussusaa. Soorunami ilaannikkut sivikinnerulaarsinnaavoq, ilaannikkut sivisunerulaarsinnaalluni. Taamannak oqaloqatiginnikkaangavit, soorunalimi ila assigiinngitsorpassuit eqqartortarsimassavasi. Suukkujuttarpat, suunerusarpat? Assigiinngitsorujussuupput inummiit inummut suliarisartakkagut, apeqqutaallutik inuit suut misiginikuuneraat, suut aqqusaarsimaneraat. Imaassinnaavoq meeraanermi angajoqqaat kamaattarsimasut, persuttaasartarsimasut, atornerlugaasimasut, suliffimmini oqimaatsorsiortut, akueriuminaatsitaqartut. Tassa taakkua suliarisartakkatta ilagivaat. Taamannak terapeutilluni ataasiaannartarpat? Ataasiaannarneq amerlasuut iluaqutigisinnaasarpaat. Innersuussisarpugulli minnerpaamik pingasoriarnissaq. Pissutigalugu ataasiarnermi initooq ataaseq tigusimagaanni allanik puttallartoqarsinnaasarmat. Nammineq inuttut aamma pissarsiaraatigisarpiuk? Ilaana. Ilinniutigisaqaara. Inuit ikiukkanni aamma imminut tarrarsorfigisinnaasarama. Tassalu taakkuusoq aamma uanga nammineq suliassakka nammineq iperagassakka. Taamatut suliaqalinngikkallaravit, sulerisuuit? Danmarkimi najugaqarnikuuvunga. Kukilerusutullu aamma ilinniagaqarlunga. Taava ikaarsaariartuaarnikuuvunga tankefeltterapi ilinnialerneraniit. Kalaallit Nunaannuuterlunga siammarsaaqataaniarlunga. Tamatta assigiinngitsut nalaataqarnikuuvugut. Una asseq assersuutigeriarutsigu. Aajuku misigissutsit assigiinngitsut pigisartakkagut. Soorlu una kamaasinnaavoq. Annilaanganeq, tupanneq, ersineq, aliasunnerluunniit. Taakkuuppullu oqimaatsuutigisinnaasagut oqilisaaffiginissaannut suliassagut. Assersuutigalugu kamassaqaraanni, taannalu kamassaq suliariniaraanni, akuerisimanngisamik ujaasinermik aqqutissiuisarpugut. Imaassinnaavoq meeraanermi akueriminaatsitaqarneq aallaaviusinnaasoq. Imaluunniit inuunitta ilaanni aqqusaarnikuusatsinnik aallaaveqarsimasoq. Paasivara aatsaat maaniittutit Facebookimi ussassaarutinnguamik ikkussisimasutit. Taamatut ussassaarineq takuneqarluartarsimassavarma? Suu, tassa taanna aqqutigalugu nittarsaasarpugut inuppassuit Facebookeqarmata. Malinnaasorpassuaqarpugut aamma soqutiginnillutik. Immaqa ilaat piareersartut misiliinissaminnut. Inuk iserpormi aasiit, ila iserpoq. Taava qanoq iliussuit? Tikilluaqquseqqaartuaannarpugut assammillugit. Ingeqatigisarpagut akileriilluta. Akileriilluta taamanna issiariarluta. Naatsunnguamik tankefeltterapi suuneranik nassuiaassisarpugut. Toortartarfiit takutillugit sumiinnersut. Taamaaleriarluta ikiugassarput, apersortarparput, sumi ikiorsinnaanerlugu. Ullumikkut suna inuunermini akueriuminaatsinneraa, suna suliarerusunneraa. Taamaalilluta misigissut pigisaa maannakkoqqissaaq, qanga pigilersimaneraa ujartarparput. Amerlasoorpassuit meeraanerminnut utertarput. Meeraanermiittaramik aallaaviit amerlanerit. Taava tassani meeraanermi pisimasumut uterfigisaanut. Tassaniinnerani ikiuisarpugut toortaalluta. Sanileriittarpugut imaluunniit akileriilluta. Toortaanitsinnilu misigissutsit atukkat apeqqutaallutik soorunami suunersut assersuutigalugu tupassimaguni tupakkaluarlunga imminut asavunga uteqattaarsinnaasarpagut, annilaangasimappat annilaangagaluarlunga imminut asavunga. Taava ingerlaartitserujoornitsinni malinnaaffigerujoortarpagut misigissutsit sumiinnersut imannak paasillugu qaffakaappat imaluunniit oqiliartorpat. Ingerlaarnitsinnilu malunnartumik inuit kissaallassinnaasarput oqiliartorlutik ilai oqimaassinnaasarput. Kakillaalatsitsineq aamma pilersarput. Ima isumaqarluni timi iperaasoq. Naammassiartornitsinnilu taamannak minutsit pingasut nammineerlutik toortaallutik issiasarput. Suliaq matullugu imminnut malugalutik. Soorlu qanoruna taanna toortaalluni, imminut toortarluni nassuialaaruk? Toortaasarpugut timikkut assigiinngitsutigut assersuutigiinnarlugu niaqukkuuguni qallut aallartiffii isitta atai, talitta atai, qututtalu naapiffii. Taava taakkua ingerlaarterujoorsinnaasarpagut soorunami toortarfiit amerlanerusinnaapput apeqqutaalluni suliaq suunersoq. Naammassinermilu nammineq toortartarput minutsit pingasut issiallutik uummatip kassunnera malipajaarlugu eqqissisimaarlutik. Inuit atuisut amerliartorpaat? Ja, amerliartorput. Malunnartumik aamma takusinnaasatik malillugit, atuarsinnaasatik malillugit, oqaluttuat saqqummiuttakkagut. Inuit misileerusuttut amerlasoorujussuupput. Sound effect terapi qanoq ilillugu una soqutigilerit? Soqutigilerpara anaanama soqutigilernikuugaa, siullermik soqutiginngikkaluarakku namminersortuullunga piffissaqarfiginngitsutut misigalugu. Piffissap ingerlanerani ikiuisut takugakku. Ikiuineranilu tassani takusinnaallugu qanoq sukkatigisumik iperaasoqarsinnaanersoq. Qanoq sukkatigisumik kingunerani imminut ilorrisimaartigisoq. Tassanngaanniit tassa uppernarsivara tankefeltterapi atuartussaallugu, ilinniagarisussaallugu inunnik ikiuisinnaallunga. Taava taamannak pikkorissareeravit nunatsinnullu angerlarlutit, taava qanga aallartippit? Uterpunga 17-imi juulleriartortoq. Taava januaarimi 18-imi aallartippunga behandlerisalerlunga, ikiuisalerlunga. Taamanili sukkasoorujussuarmik siammarterilluta aallartippugut. Ulapittaqaagut, ikiugassat amerlasarput, ikiorusutallu aamma amerlasarlutik. Nuummi atorneqarnerup imaluunniit aamma illoqarfinni allani assigipajaaginnarpat? Nuummiunerusarpoq. Kisianni angalaartarpugut, Maniitsoq, Sisimiut Aasiaallu angalaarneruagut qaninnerummata. Orninnissaa ajornannginnerummat, soorunami sinerissamiittut illoqarfiit allat ornigussinnaanngitsut, ilaanni nittartakkakku ikiuisarpugut oqaloqatigalugit. Tassani allaanerussutigiinnarpai imminut toortartussaagamik. Soorlu taamannak oqarasuaatikkut ikiorlugit taava? Suu, oqarasuaatikkut, Messengerikkut, Skypekkulluunniit. Taamannak Skypekkut soorlu ikiuiguit. Aamma taanna ikiukkat aamma soorlu qanimorneraninngaanniit assigiinnapajaarpaa? Assigiinnarpaa. Takusinnaalluta immitsinnut soorunami pitsaaneruvoq, malinnaaffigisinnaallutigu timaa qanoq qisuariaateqarnersoq. Taamaalilluta qanimut ornigukkaluarpata imaluunniit Skypekkut ikiuigaluarutta assigiipput. Soorlu taanna toortaaneq uterfigeqqilaarlara. Toortaaneq timi toortarlugu assigiinngitsut toortarlugit soorlu sorpiamut iluaqutaava? Toortarfissat taakkua tamarmik immikkut isumaqaramik misigissutsinik aallaaveqartut. Misigissutsit apeqqutaallutik suut atorneqarnersut soorunami toortarfiit tulluarsartarpagut. Taamani soorlu toortaaguit aamma nammineq toortaruni qanoq, soorlu qanoq iliortarpit? Toortaasarpugut akileriilluta misigissutsit atugai uteqattaarlugit toortaarujoortarpugut ingerlaartitserujoorluta. Taavami aamma soorunalimi aamma oqaloqatiginninnerujussuaq immaqa ingerlasarpoq. Tassa aallartikkaangat oqaloqatigeeqqaartarpugut. Paasiniarlugu suna aallaaviunersoq, suna suliassaanersoq. Tassanngaanniit aatsaat paasereeraangatsigu suna suliassaasoq imaluunniit aamma timi nammineq aalajangiisinnaasarpoq puttallartoqarluni oqaloqatigiinnermi eqqartorsimasatta, saniani allarujussuarmik tigusaqarsinnaasarluta. Kikkuuneruppat taamatut atuisuusut? Kikkut tamarmik. Utoqqaat inuusuttut. Utoqqaat inuusuttut inersimasut, meeqqat Atassami. Arnat angutit tamaasa. Tankefeltterapi nunatsinni qanoq siunissaqartigaa? Nunatsinni siunissaqarnerput annertoorujussuuvoq. Apeqqutaaginnarpoq taanna angalaniarneq killeqartitsisinnaasarmat Isorartunermut Nunarput. Aammami ila angalaneq nunatsinni akisugami tamakku aamma apeqqutaassapput. Suu, uagut tassa angalagaangatta taamannak nammineq suna tamaat akilersortarparput. Soorlu maani Sisimiuniipputit, maanilu illumiillutit. Suu. Taava soorunalimi illit attartorpit? Suu, attartuisarpugut. sumiiffeqarniarluta, angerlarsimaffigisarpagut behandleriffigisarparput aamma. Taamatut angalaniarluni piareersarneq immaqa aamma annertusarpoq. Suu, tassa piareersarneq annertoorujussuusarpoq. Online booking aaqqissornissaa, nittarsaassassanik aaqqissuussineq, siammarterineq, saniatigullu aamma immikkut piareersartarluta. Imminut iluarisimaarnaqaaq takusinnaallugu qanoq ikiuisinnaatiginerluni. Inupparparparpassuit ikiornikuugagut piffissap sivikitsuinnaap iluani aallarterlaajuvugut suli. Kisianni siunissaqarluarpoq takusinnaallugulu aamma qanoq iluaqutaatigisarnersoq. Qanoq katsorsartikkusuttunut qanoq kaammattuusinnaavit? Iperagassaqaraanni, suliassaqaraanni, akueriuminaatsitaqaraanni, imaluunniit arlaatigut iluaalliuteqarluni. Tassa periarfissatsialaavoq, sukkasuumik iperariaasiuvoq. Ikiueriaaseq piffissap sivikitsuinnaap iluani annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq alloriartitsisinnaallunilu. Soorlu taamatut ikioriikkatit anileraangammita qanoq qisuariartarpat? Qujamasuttaqaat assorujussuaq. Inuppalaartut tamaasa naapittarpagut, eqitaarisarput qujallutik. Ilai illarasaartuinnaallutik soorlu qangatallutik, misigalutik qangatallutik aniartortarput asumi iperaasimangaaramik. Tankefeldterapi, tankefeldterapiiginnaannginnami allarpassuarnik aamma ilinniagaqarnikuuvugut saniatigut. Taakkulu soorlu kinguaariinnit kingornussat, misigissutsit pigilersimasat aamma taakkua suliarisalernikuuagut. Allatigullu aamma timikkut iluaalliuutigisimasat qanga aallartissimanerat aamma ilinniagaralutsigit.